Хуртуях тас музейінің «Ӱгнек тадар кӧгенектіг» тоғынҷылары республиканың чуртағҷыларын паза аалҷыларын кибірліг хакас ӱлӱкӱнінде удурлааннар. Айран сузы чылдаң чылға алғым паза пай полып одырча. Араласчыларның даа саны уламох тың хозылча. Килген кізілерні айраннаң паза тадылығ талғаннаң пайрам араласчылары сыйлааннар. 2016 чылдаң сығара пу айран сузы, айран хордин, айран худын, ниме, махтап, таныхтап чатхан ӱлӱкӱн иртірчебіс, ниме, пӱӱл ол сигізінҷі хатап ирт парды. Кӧп, ниме, араласчылар полғаннар. Ниме, сала республиканский уровеньға чит парғабыс уже, наверное. Ниме, Усть-Абаканский, Бейский район араласчылар, Аскизский, Тувинский диаспора, Дагестаннаң килгеннер, чуваштар пістің чыл сай килчелер, и Алтайский район ещё хозыл парған. Музей істінде турчатхан тадар иблеріне хоза хонҷых аймахтардаң ағылған юрталар турыбысханнар. Полған анда алтын стол салылған, хакас чонның пай ас-тамаа чарғыҷыларның алнына сығарылған. Алынҷа улуғ хазаннарда мӱнніг ӱгре чонға пызырылған, мындох от чейлерін хайнатханнар. Ӱлӱкӱнде тӧрт марығ чарлалған, ол санда «Тулуп марии». Мында аралазарға Аршаннар аалының чуртағҷылары тадарларның ас-тамаан ағылғаннар, аалҷыларға кӧзідіге сығарғаннар. Тулуп улуғ ниме ол. Амғы чииттер аны пілбинче, аннаңар аны прай чоохтап пирерге сағынчам. Например, той аал чарасты тіпчелер, вот той аал икчізі пис тулуп ағылыңар. Ну, амғы туста пис тулуп ағылды, пирібісті, и всё сағынчалар. Чох, андағ нимес. Тулупты алған кізі обязательно ол тойда кӧдірче. Мал сыйлапча. А пис тулуп, значит, пис кізее ол той кірер. Ам современный туста пір чирде ле итчелер тойды. А всё равно надо анда тигі, что піс тулуп алғабыс, стол кӧдірчебіс, андағ мал сыйлапчабыс. «Айран махтанызы» марығда аймах кӧглер, ыр-сарыннар толдырылған, хынығ ойыннар турғызылған. Ӱлӱкӱнде хакас чонның сухсун пасчаң сӱзӱнін махтап, олаңай даа кізілер артисттер ле чіли таланттарын кӧзіткеннер. Аалҷыларға айранны амзап, татханны хоостыра, кӧңніне кіргенін ибзер садызып аларға оңдай пирілген. Аны хайди орта асчадарға маңат чарыдылған. Полған ӱлӱкӱнде хайди дее асынаң даа, ам пӱӱн сӱт пайрамы полча, Сафьянов аалында Ольга Петровна Доможакова, кичее ле радиодаң орай чоохтааны, айран пайрамы кичее 9 числода полар теен, ноға-да пӱӱн полча. А оңдай парды, маңнығда чӧрчем, ниме идер, 4 час тохтырып ал, інектерімні саап салчам, азырап салчам, итчең ниме чох, паза чӧрчем, маңнығда чӧрчем, кӱстенчем. Тузында чӧр поларға, соонаң, соонзархы соонаң кӧрінгей. «Алтын стол» мариина пӱӱл ӱнетін Тыва Республикадаң аалҷылар килгеннер. Олар пос чонның ас-тамаан паза сӱттең иділген ниме-ноолар ағылғаннар. Ол санда айран. Пу ох марығда Ағбан городтың чуртағҷызы Фаина Сергеевна оолларынаң хада стол салған. Олар пастағызына аралазып, ӱзінҷі орынны тываларнаң хада ӱлескеннер. Пу айран сузы чыл сай полча. Минің мында тоғынча музей директоры полча Оксана Горбатова, туңмам. Ол піске чоохтап пирген, что айран сузы полча, и аралазарзар ба тіп сураанда, чаратхам аралазарға. Пу чыл хаҷан чоохтаанда, сағынчам, позымның кӱзін кӧзіт пирерге, позымның аймах чизімні кӧзіт пирерге хайди тимнеем. Хакас чонның ӱлӱкӱннері халғанҷы чылларда кӧп пайрамналчалар. Республиканың тигір алтындағы музейлері пу кирекке ідӧк улуғ хозым итчелер. Олар чонның культуразын кӧдірчелер, чииттерні ӧбекелерібістің кибірлерін пілерге паза тархынын ундутпасха ӱгретчелер. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.